Avez-vous un moyen de détecter qui est un ronfleur et qui ne l'est pas? C'est pas facile parce que c'est qu'une fois endormi qu'un ronfleur révèle s'il a un tracteur dans la gorge ou non. Et d'ailleurs, qu'est-ce qui fait qu'on ronfle que quand on dort? Qui est-ce que ça touche principalement? Et surtout, comment l'arrêter? Petite pause pour vous parler du sponsor de la vidéo, Incogni. Alors certes, dormir à côté d'un ronfleur c'est agaçant, mais recevoir des spams par appel, par texto, par WhatsApp, par mail, que sais-je, c'est très agaçant aussi. Et si on est spammé, c'est parce qu'il existe des courtiers de données qui récupèrent nos informations, nom, adresse, téléphone, etc., etc., et qui les revendent à des tas de compagnies, sans nous en informer. Bien entendu. On n'a aucun contrôle là-dessus. Là où on a un contrôle, par contre, c'est qu'on a le droit de demander à ce que nos informations soient supprimées. Et ils sont obligés de le faire. Sauf que, évidemment, la grande difficulté, c'est qu'il faut savoir dans quelle liste on est répertorié pour pouvoir leur demander de supprimer nos données. Il y en a des centaines et la procédure pour faire supprimer nos données, c'est compliqué. Vous l'aurez deviné, c'est ça que Incogni propose, c'est d'automatiser la suppression de nos données dans ces listes. Ça, c'est mon compte que j'ai depuis 1 an et demi et ils ont déjà supprimé mes données de 173 listes. Alors que je pense que je fais partie des gens qui font particulièrement attention sur leur partage de données. Et clairement, je ne me suis inscrite à aucun d'entre eux volontairement et pire que ça, je n'aurais pas su que c'était auprès d'eux que je devais me désinscrire. Passer par Incogni m'a donc fait économiser environ 130 heures, soit 3,5 semaines, si j'avais passé tout mon temps de travail à faire ça. Si ça vous intéresse d'essayer et de vous libérer de ces satanés spams, vous avez 60% de réduction sur l'abonnement annuel, soit en utilisant le lien en description, soit en utilisant le code syllabus. Sur ce, on retourne à nos ronflements? Lui, c'est Joe. Il souffre du syndrome de Pickwick. Un syndrome qui fait qu'il s'endort un peu à toute heure du jour et de la nuit, et en plus, il ronfle. Joe n'existe pas, c'est un personnage de fiction inventé par Charles Dickens en 1836 dans son livre « Les aventures de Monsieur Pickwick ». Et pourtant, alors même que c'est de la littérature, la description de la maladie de Joe est tellement bien décrite que plusieurs articles de recherche y font référence comme d'un cas d'étude médicale, d'où le nom du syndrome de Pickwick. Et ce n'est que 140 ans après la publication de ce livre que l'on comprendra médicalement la raison du trouble de Joe. Aujourd'hui, le nom n'est plus trop utilisé et on préfère parler d'apnée du sommeil. Si vous ne connaissez pas, c'est un peu comme un ronflement mais qui tournerait mal, qui va jusqu'à bloquer la respiration pendant le sommeil, d'où l'apnée, ce qui ne permet pas de bien récupérer et implique de la somnolence en journée, comme Joe. Fort heureusement, le ronflement ne provoque pas toujours d'apnée. Et la conséquence essentielle, c'est de gêner les autres. Du moins, ça c'est depuis la moitié du 19e siècle, parce qu'avant, ça faisait partie des multiples bruits de la nuit, et on ne s'en inquiétait pas. C'était même signe de bonne santé. Il y a une vidéo sur l'histoire du ronflement sur la chaîne Avide de recherche, d'ailleurs, je vous la conseille. Et ce n'est donc que depuis ce moment-là que les traitements ont commencé à apparaître, puisqu'avant ça posait pas de problème, comme celui d'attacher une balle de tennis dans le haut de son pyjama. Là, comme ça, on est vraiment sûr qu'on dormira pas sur le dos, tellement c'est désagréable. Mettre comme ça. Et ce traitement a un certain mérite, puisque dormir sur le côté, ou la tête surélevée, ça réduit en effet les ronflements. Parce que la première responsable du ronflement, c'est la toute-puissante, l'inégalée, la permanente gravité. Quand on s'allonge, toutes les structures souples ici sont attirées vers le sol, donc vers cette paroi-là du pharynx. Ce qui fait que forcément la taille des voies respiratoires, donc l'espace par lequel l'air peut passer, est réduit. Et plus un tuyau dans lequel passe un fluide se ferme, plus la vitesse du fluide augmente. Cela entraîne des variations de pression, des turbulences, qui font que certaines membranes ici vont se mettre à vibrer. Vibrer égale son. Et le ronflement, c'est une vibration des parties molles de cette zone-là. Voici probablement le traitement le plus accessible pour le ronflement. C'est pas très cher, c'est facile à mettre en place et il n'y a pas d'effet secondaire. Et pour ça, c'est les chevaux qu'il faut remercier. Quand un cheval est essoufflé, il respire plus fort pour avoir plus d'air qui alimente ses poumons, mais cette respiration plus forte implique une vitesse d'air plus grande, donc une pression négative, l'effet Venturi, ce qui crée une sorte de succion dans la narine. Imaginez que ça, c'est les parois de la narine du cheval et qu'il inspire très fort. Vous voyez, les parois se rapprochent. C'est pour ça qu'on voit leurs narines se refermer quand ils respirent fort. Et c'est aussi ça qui se passe dans nos voies respiratoires à nous, pas forcément dans les narines, mais un petit peu plus loin. La vitesse de l'air fait en sorte que nos tuyaux rétrécissent.
Donc pour mieux respirer, il suffirait de maintenir les narines ouvertes mécaniquement. C'est l'invention des strips nasaux, des bandelettes nasales, qui ont ensuite été adaptées à l'humain, comme on peut le voir dans ce brevet qui date de 96. Voilà les fameuses bandelettes. Alors en toute franchise, j'ai acheté ces bandelettes pour la vidéo, hein, j'en ai pas besoin. Mais je suis quand même curieuse de tester. Hop, c'est à peu près la même chose. Hein. Eux, ils avaient 2 bandes rigides, là j'ai l'impression qu'il y a 3 bandes rigides dans celui-là. Il y a eu de l'évolution depuis 1996. Allez, on teste. Sauterait la bandelette sur l'arête du nez. On maintient pendant 30 secondes. Alors moi, je sens aucune différence. C'est pas un produit qui est fait pour moi, donc bon. Alors, est-ce que ça marche pour les humains? Moi, je peux pas vous répondre, mais d'après les études, ça va un peu dans les deux sens. Oui et non. C'est pas parce que la science ne sait pas donner de réponse, c'est parce que l'humain, c'est compliqué, et que parfois, c'est du cas par cas. Alors, tout le monde ne ronfle pas de la même façon, ni avec la même intensité. Le grand classique, c'est de ronfler de la voûte du palais, donc de cette partie-là. Et vous pouvez le sentir avec votre langue. Si vous touchez votre palais, il est dur, c'est pas lui qui vibre. Mais si vous allez toucher le plus au fond que vous pouvez, là, ça devient mou. C'est parce qu'à la fin du palais, il n'y a plus d'os. Vous voyez, l'os, il est sur une partie du palais. Ensuite, on a une partie flexible ici, qui s'appelle la luette. Et la luette, c'est ce machin-là qu'on a au fond de la gorge. Entre la gravité et la détente musculaire, la luette tombe, en quelque sorte, contre les parois du pharynx. Ça réduit le passage de l'air, ça peut se mettre à vibrer, bref, on ronfle. Quand j'étais petite, je vous avoue que ce truc qui dépasse la luette, je pensais que c'était les cordes vocales. Mais pas du tout, les cordes vocales, elles sont vachement plus loin. Elles sont là, elles sont pas là. Ce truc-là, en fait, c'est juste la fin du palais, donc qui sépare l'arrivée d'air par le nez de l'arrivée d'air par la bouche. D'ailleurs, un traitement efficace contre le ronflement, c'est de se faire enlever chirurgicalement la luette. Alors c'est cher et douloureux, mais ça vibrera plus quoi, si c'est plus là. Par contre, faut être sûr qu'on ronfle bien de cet endroit-là. Parce qu'on peut ronfler aussi de la langue. La langue, sur mon schéma, ça peut paraître surprenant, mais c'est cet énorme truc-là, hein. C'est pas juste un tout petit machin qui dépasse, non, en fait c'est vraiment assez gros dans la bouche, une langue. Et la langue, elle aussi, elle peut se mettre à tomber, encore une fois, sous l'effet de la gravité et de la détente musculaire. Et là, encore une fois, ça réduit le passage de l'air. Troisième endroit où on peut ronfler, le pharynx lui-même. En fait, là, c'est quand les parois elles-mêmes peuvent se mettre à vibrer. C'est dur à représenter sur un schéma en 2 dimensions, parce que c'est en 3 dimensions, mais imaginez que les parois du pharynx, sous le passage de l'air particulièrement rapide, elles se rapprochent. Dernier endroit où on peut ronfler, mais sans doute le moins courant, on peut ronfler de l'épiglotte. Et l'épiglotte, c'est le petit machin qui fait l'aiguillage entre notre estomac et nos poumons, et donc lui aussi, il peut se mettre à vibrer. Donc vous comprenez que selon comment et pourquoi vous ronflez, certains traitements seront efficaces et d'autres pas. Et en plus, d'un soir à l'autre, ou même pendant une même nuit, on ronfle peut-être pas du même endroit. C'est pour ça que c'est compliqué d'avoir une réponse universelle au ronflement. C'est un mécanisme beaucoup plus complexe qu'il n'y paraît. Bon, mais si c'était juste l'influence de la gravité, ça voudrait dire que les ronfleurs ronfleraient même quand ils sont allongés, mais réveillés, ce qui n'est pas le cas. Personne ne ronfle réveillé. C'est simplement parce que quand on dort, nos structures musculaires se détendent. Regardez, ça c'est une image par IRM d'une personne allongée, une fois réveillée, et une fois endormi. Vous voyez la petite tache noire là? C'est le trou par lequel passe l'air. Et quand la personne est réveillée, le trou est quasiment 2 fois plus grand que quand la personne est endormie. Ce petit trou là, ça symbolise la détente musculaire. Cela laisse le loisir à toutes les structures de tomber dans le fond du pharynx, donc de fermer un peu le passage de l'air, d'où le ronflement. Et si jamais cela se ferme complètement de temps en temps, c'est là que le ronflement se transforme en apnée du sommeil. Bon, et bien sûr, si jamais on se mettait à ronfler alors qu'on est réveillé, on s'empêcherait de le faire parce qu'on en aurait conscience. Ça sert malheureusement à rien de siffler. La personne qui partage le lit ou la pièce d'un ronfleur ne peut rien faire. Par contre, il y a des facteurs qui aggravent les ronflements. L'alcool est notoirement reconnu pour amplifier les ronflements parce qu'il induit une grande relaxation musculaire qui laisse encore plus les tissus s'affaisser. Santé! Ça se voit que c'était vide. Le tabac aussi, c'est un gros facteur parce qu'il crée de l'inflammation des voies respiratoires. Je sais pas fumer, surtout avec une paille. Qui dit inflammation dit restriction de la taille des tuyaux pour faire passer l'air, dit ronflement. Même chose quand on est malade, on a la gorge inflammée, les amygdales, le nez, la langue, tout ça. Ça participe au ronflement. Certains médicaments aussi. Et bien sûr, un des plus gros facteurs du ronflement, l'obésité, parce que le gras vient même s'immiscer dans ces endroits-là et réduire la taille de nos voies respiratoires. Toujours la même chose. Mais ne désespérez pas, le ronflement peut aussi être un outil.
Dans ce vaudeville de 1866 que je fais semblant d'avoir, la consigne est de ronfler. Un capitaine s'absente de son foyer pendant la nuit pour rejoindre son amoureuse. Mais pour ne pas éveiller les soupçons, littéralement, de sa femme, il se fait remplacer par un de ses fusiliers qui fait semblant de ronfler pour simuler sa présence. Un vrai vaudeville. D'ailleurs, parlons-en, parce que le ronflement, c'est pas qu'une affaire d'homme. C'est super dur d'avoir des chiffres clairs parce qu'il n'y a pas de définition officielle du ronflement. Est-ce que t'es considéré comme un ronfleur à partir de 1 ronflement dans la nuit, de 10, de 100, ou alors à partir de 20 décibels, de 60 décibels? Et en fait, chaque article de recherche utilise sa propre définition du ronflement, donc c'est difficile d'avoir des statistiques définitives. Par contre, peu importe les chiffres absolus, les hommes sont toujours plus concernés par le ronflement que les femmes. Alors pourquoi? Il y a plusieurs raisons qui sont évoquées et la réponse est sans doute un mélange de tout ça. Une morphologie des voies respiratoires plus propice aux vibrations, tout simplement. Un stockage du gras au niveau du cou, ici plus prononcé chez les hommes que chez les femmes. Ou peut-être aussi des épaisseurs de tissu mou qui sont plus grandes, comme sur le voile du palais. Et tout ça, ça change la dynamique du passage de l'air. Il y a aussi les hormones sexuelles des femmes qui les protégeraient du ronflement, ce qui expliquerait d'ailleurs pourquoi certaines femmes se mettent à ronfler qu'après la ménopause. En parlant de ménopause, on ne naît pas ronfleur, même si certains enfants ronflent, c'est une compétence qui peut se développer avec l'âge, on ronfle de plus en plus en vieillissant. Et là, les hypothèses avancées sont les changements hormonaux pour les femmes, on l'a dit, des muscles un peu moins aptes à se contracter et à se relâcher avec le temps, des changements nerveux aussi, parce que les muscles se contractent et se relâchent grâce aux nerfs. Et puis aussi, avec l'âge, on prend souvent du poids et puis on consomme de plus en plus de médicaments, donc il y a beaucoup de sources possibles qui pourraient expliquer pourquoi est-ce qu'on se met à ronfler plus souvent quand on vieillit. En conclusion, les plus grandes responsables du ronflement, c'est la gravité, l'inflammation des voies respiratoires et le relâchement musculaire. Bref, tout ce qui peut altérer le passage de l'air dans nos voies respiratoires. Mais je vais pas vous laisser comme ça. Je sais que la plupart d'entre vous, vous avez cliqué parce que vous avez des problèmes de ronflement et que vous êtes à la recherche de solutions. Donc c'est maintenant qu'on en parle. Il existe tellement de gadgets que j'aurais du mal à tout lister, donc si vous avez repéré un gadget et que vous vous demandez si ça marche, essayez d'utiliser votre compréhension du ronflement pour répondre. Dans les solutions connues qui marchent très bien, il y a le CPAP, un masque qui envoie de l'air sous pression pour être sûr que vos voies respiratoires restent bien ouvertes. Ça marche, mais vous devez passer par un médecin et accepter de dormir avec un masque. C'est quand même assez lourd et c'est souvent prescrit quand le ronflement amène à de l'apnée du sommeil. Il y a aussi la chirurgie. Si un médecin a bien repéré la zone d'où vous ronflez, il pourra agir chirurgicalement dessus. Ça, c'est des solutions lourdes, souvent utilisées donc pour les grands ronfleurs qui souffrent d'apnée du sommeil, c'est cher, c'est une grosse prise en charge. Il y a d'autres solutions moins lourdes. Par exemple, vous avez des orthèses qui sont là pour avancer la mâchoire vers l'avant ou pour retenir la langue. A priori, ça peut fonctionner si vous le tolérez et que, évidemment, vous ronflez de cet endroit-là. Vous avez aussi des écarteurs nasaux, comme mes petites bandelettes ici, et là, ça agit pas directement sur la zone responsable, mais ça vient changer le flux d'air à l'entrée du nez, en espérant que ça change la mécanique des fluides derrière. Mais vu que c'est pas cher et facile d'accès, ça se teste assez bien. Il y a aussi tout un tas de gadgets dont le principe est de vous empêcher de dormir sur le dos, parce que c'est vrai que dormir sur le côté, ça réduit les ronflements, sans forcément faire de miracle, ça dépend des gens, c'est du cas par cas encore une fois. Mais à mon sens, vous n'avez pas forcément besoin de dépenser des milliers et des cents pour vous forcer à dormir sur le côté. La bonne vieille technique du siècle dernier de coudre une balle de tennis dans le dos, c'est désagréable, mais ça marche. Et enfin, j'ai découvert dans la littérature qu'il y avait aussi des exercices oropharyngés qui consistent à muscler toute la zone pour lutter contre le manque de tonus musculaire. C'est gratuit si vous faites ça seul, mais c'est mieux d'avoir des spécialistes qui vous guident, évidemment, et c'est sans effet secondaire, donc ça se teste, mais il faut persévérer et faire ces exercices tous les jours. Dites-moi en commentaire ce qui a marché pour vous, ou au contraire n'a pas marché, ça aidera peut-être les personnes qui sont en recherche de solutions. Je suis pas médecin, mais je me permets quand même, si votre ronflement s'accompagne de fatigue en journée, renseignez-vous sur l'apnée du sommeil et allez consulter. Je vous mets des liens en description. Voilà, je vous laisse explorer. Permettez que je fasse ma petite pub. Ça fait maintenant 15 ans que je fais de la communication scientifique, étant moi-même scientifique de formation, et je donne des formations. Donc si jamais vous avez une expertise, que vous avez du mal à communiquer, sachez que j'ai une formation en ligne pour vous aider. J'ai des super retours de la part de scientifiques, d'ingénieurs et même de comptables. Je vous la mets à 30% de réduction pour les 30 prochains jours, donc n'hésitez pas à en profiter. Aussi, je fais pas mal de consultations. Si vous voulez monter un podcast, une chaîne YouTube, améliorer votre écriture, faire une présentation à vos collègues ou à des pairs, que sais-je, ma spécialité, c'est vraiment de vous aider à faire passer un message qui est complexe à la base et de le rendre clair. Donc si vous avez besoin d'aide, n'hésitez pas à me contacter. Le jeu d'acteur. Le jeu d'acteur. Je risque pas de boire de l'alcool en plein tournage. Surtout je bois pas d'alcool. Mais maintenant que je connais l'histoire des strips nasaux, j'ai soudainement envie de brouter.